Ngaho mbwira, ukagira anniversaire ntunambarire pe. Ega nanje ntavyo nari niteze, nta n'ivyo yako ndibuka. Kandi nabonye n'abagenzi bawe babwiriye surprise. Barengire byo kandi nziza rwose. Byaranshavuje kuko utambwiye anniversaire wawe, nambwira basi ngo ndagutegurire nk'aka cadeau, mbwa ntiwigeze umbarira. Oya, ntubitekereze ukundi, nanje ntavyo nari nzi. Urazi ko jewe nta mahera nyifitiye, ndi umunyeshuri, nda agakene kibereye ngaho. None nyari kwitegura ndafise amahera ye? Yasanze bankoreye surprise. Urumva ntavyo nari nzi. Iyo mbimenya yari gukira groupe. Oya, vraiment sinaruka kukuza, nari kugutegurira cadeau nkaza nyene nkaryoherwa nka anniversaire wawe. Mbwa byarambabaje, ndavyumvise wagize anniversaire, ndabibona ku ma statuts y'abantu, abagenzi bawe, ndavuga ati peut-être yahisemo kutabimbarira. Asha, urugendo rwagenze neza. Asha, ubu tuvugana niho nkishika. Sicoroshe. Wowe wari ubizi? None se si umugabo wawe? Ntawe uri Ntabwo mushiki. yanyandikiye. Ntabyo turi kurota. Karibu chéri, karibu. Sitari. None ko mbona umenga mwumiwe? Twumiwe nye. Chéri, haguruka undamutse. Ndumiwe. Harimo amaraporo menshi, urabe ntuyimene. Peru Peru. Nta no kumbarira basi ngo nze kugutegera, nzanye n'agashugwe ndakwakiriza. Reka, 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 iya. Twongere tugire basi. Nifotose. Aho chéri, nawe bre. Iyi yari surprise. Reka mbanze mbike bino bintu, karibu. Yari surprise. Asha. Ah, Perusi. Waratwanze ngo perusi. Akubona wari ukumbuye musaza wawe, none ni mpaka uza kuntegera ku kibuga c'indege. Shani, wari ukeneye ko ndagukubita aga surprise nimwe n'amajamu ngaha. Ahubwo chéri, nini, uricaye utarandamutsa? Aho chéri, nawe nanje uwangiriye surprise, nanje kukuramutsa ni surprise. Umva rero, ni kimwe ku kindi, uranyihoye. None? Peru, nawe ntundamutsa? Kuramutsa nzokuramutsa ndavyiyumviriye. Kamuri kigogo. Ntunabona n'umwana wawe basi ko yanakuze, unamurabe nyene nk'ingene wari Nta nuko umukumbuye. yigeze amubona. Wowe wabonye yigeze amubona? Ngira nawe nyene azondamutsa muri surprise. Yibaze baranamwibagiwe. Ashe, ba diaspora No kumbe. kutamwikoza. Ba diaspora kumbe twarabakera. Tumubuterura basi umuramu. Kera twurutse indege gusa tukapfa kudodora, mwasase ibitenge ngaha anye muba muriko muratama ngo None ntacyo mu ko watugiriye diaspora. surprise. None ubu turaza umenga nta kije. Urumva, dutambe tunezerwe, utaranabitubwiye tuje kugutega, abandi baza kubatega. Nkaho nyumvira. Shobona ari nzi. Ubwo sindana None ari nzi ko sente. twonseri imwe wonamvugira, none usigaye ushigikiye n'umugore. None akuvugire gute? Akuvugire Uri gute? mu makosa. Waduteye surprise. Sawa, ntabwo ndiyo surprise yanyu ndayirindiriye. Basi nzanira amazi mu karahuri ninywere. Baraguhinduye, sinzi. Abazungu bohindura umuntu. Iyo bampindura simba naje ndi umuzungu. Oya, abantu bose Baguhinduye bagiye ibitekerezo. hanze None baca nawe baza bahindura ibitekerezo. Umva rero, ubu mu bwonko bw'iwanje hariyo umuzungu. Nk'ubu yofyondo, urumva nca mvuga iby'abazungu. Hari umuntu twari dufitaniye gahunda, reka nje kumuraba, ndagarutse mu kanya. No ucisha kugenda rero. N'aka gahunda karamutsa neza ngarutse. Nayo amavuga ibitanyoye. Sibyo dogo? None ko maze kuyanzanira, ngira nayo nyene ni surprise. Yarahindutse. Ashe, ni hatari. Yarahinduye. Ahubwo n'iyi koti iraho yishiriye muri chambre, namba naho nyene muhava munyemerera kwinjira. Ushise ufata gahunda uca ugenda nta. Reka, ni hatari, ni hatari madamu, n'ibintu by'akazi Urumva biba musaza wawe bigoye. yarabaye nabi. Peru. Yumiwe. Hari akantu nari nakuzaniye, mugabo utanguye gufata ingeso nk'izo. Jaga jaga. Sije. None amakuru y'iminsi? Sije mbonye ndasubiye kukubona kweri. Urambonye se nimara, urambuye nimara se ngugize gute? Eh? Ni hatari wa muhungu. Ya nawe wari waragiye uraheba wa? Imyaka 2 yose ukamumara uri mu mahanga, habe no kuza basi ngo urebe n'umugore. Yo nawe no kore. Kaba bari baragutwaye imishyisi. Uvuye hanze neza neza. Ko mbaye mbona nta guhinduka, kabiri ni kakandi, uri umwagi nk'abandi. Ai. Ariko wewe urampinduriye gahunda, ibintu nari naje tuvugane. Ubu nyene ugiyemwo kuntuka yuko nonze ibiki, ntahindutse akabiri. None ubonye nje nsa nabi, eh? Ariko none umuntu agiye hanze wese ategerezwa guca avyibuha? None uje sinari nagiye kurondera kuvyibuha, nari nagiye nyene muri mission kugira umuntu arondere inoti akore ka kaganda. None ugomba kumbwira yuko rero ubu Na Eric ko ari hanze, ubu rero no mu bune nanganuko. Ariko mwabaye muza mugira ubwiye. Suko narimvuze ga mwabaye aba diaspora ngo umuntu ndakibabwishije ukuri. None uku nguko Jackie ndabona nta cyahindutse. Sivyo gusa utwanwa gusa nyine twaje umeze nk'agapfura kapfishije. Naho ubundi nta bindi ni utwanwa sinatwo abantu banaje utanadusokoje. Amafaranga niyo yarogeye gukorera. Eme basha nta kibazo bwarega yazaniye amafaranga none tugire gute gahunda ga. Ese ngaho wumva nogira speed yo kukuzana amafaranga gute? Uri kurantuka hakuzana projet, uri kurantuka untuka Roger, ndagucakiye. ndayizana gute kandi ari wowe wizana? Jewe hano nzi ukuntu ibintu byose gahunda zipanze ibintu by'akazi. None namba ntavyibushe ko ndi hanze waguma unterefona ngo ndagucorere ngo inzara irakwishe ngo inyota ngo ibiki nagucorera sinaba ndiko ndayaca untawe mbwira ngo mfise ubwanwa bushinze bukuriko. None nareko mbazaga wageze iriya uje gukora ifaranga. Ahubwo wewe umvirize, reka tuje kure, reka tuje kure. Ahubwo banza umpe amakuru. Uje nari ngukene ngufitiye amakuru kandi amakuru ashushe. Ntiwumva none ntivyo nashaka, zana ayo makuru y'akazi je nanjye nazanye inoti hanyuma dukore umugambi. Amakuru y'akazi sa ukumva mugenda mwebwe mukaba mwishimye ngo mugiye muri za misiyo ukagenda ukaja mu bihugu za kure ngo ugiye gukora sivyo mukibagira mugasigamo musize n'abagore hanyuma ukamuzaga wazanye amabinga n'amajigo nk'ay'igihebe ngo uraje ngo wasize umugore ngo yarabyaye naho mutazi uko bazasigara bababyarira ino. None ushatse kumbwira iki wewe? Reka siniko ndagutahura neza. Turagenda muri mission. Niko Ngo tumvishije. turagenda muri mission ngo tugasigara ngo baratuvyarira. Je sintahuye neza. Ntutahuye neza. Reka. Nimba ukeneye kumenya icyo nshaka kuvuga uzogenda ubibaze umugore wawe nimba ntabyo waba utahura. Je numva ibintu uriko urambwira ntabyo ndi gutahura neza. Ndakwinginze je sobanurira umbwire ibintu ushaka kuvuga ibyo ari byo. Umva rero nkubwire shakajaga nta mpamvu yo kugucisha hirya no hino ubwiza ukuri urabizi ukuri inshuti uvuye iriya mu mahanga wari umazeyo imyaka 2 uri mu mahanga uratashe wari wasize n'umugore uratashe ndizere ko wageze iwawe mbere yo kuza kundeba wabanje kugera iwawe none wewe wageze iwawe ndizere ko washitse wasanga umugore ariko ntiwahasanze umugore wenyine hari umwana wahasanze bivanye n'imyaka 2 wari umaze mu mahanga nuriya mwana wabonye muriya ukamuheza ikigero ugatekerezaho iki uriya mwana naje nshaka unyishyura icyo kibazo umugore wamusize ari wenyine umusanganye umwana kandi uwo mwana ntahwanye n'imyaka we wari umaziriye. Sha mugabo rero hamwe ibintu ni kuravuga umenga nibyo kuko byari ukuntu nashyitse no mu rugo none umwana ukabona nyine ntagomba kundamutsa mugabo rero ikindi sha ujya mwana ndabonye umenga turasa none we nturamubona ujya nzobe kumenga ni jewe. Kindakubwira amakuru kanyumuza uriya mwana we ukuntu wamurebye iriya nzobe wavuga ngo wabonye ko urabona murasaga ku nzobe abantu bose nibaza basa si inzobe ukuwe nuri inzobe uri uciye hariya si inzobe nimba wabonye ko ari inzobe mwamusa ari amatwi ameze nk'aya gorire wabonye ameze nk'ayawe ni uwawe ku nzobe gusa mugabo umenye yuko ari amazuru si ayawe intoki si iziwawe. Wewe naje dupange business ubu rero hajemo ibintu byo kunteranya n'umugore utangura kumbwira ngo umwana si gwanje ngo ngaba mwinzobe gusa ariko abantu mwabaye gute jewe ko umugore wiwanje ni umupanekoti ikosa ryo kuvuga ngo aranciye inyuma ngo ararenze urugo nta n'ibyo yokora ibyo nta n'ibyo yokora honyene rero namusigiye mushikanje ndazi ugiye aramucunga nta kintu na kimwe yokwigera avuga ati aragenza ibiki n'ibiki n'ibiki. Urumva rero uvuye hano uragiye umaze imyaka 2 utari hano ushaka kundusha amakuru njewe wari uri hano uwo mushiki wawe wavuga wamusigiye cyangwa nyine niwe mubi kugurusha n'umugore wawe ushaka kundusha amagambo kandi ari njewe uri hano ari njewe uzi situation zose ziri hano mu karere uzogenda usubireyo noneho umugumane uwo mwana nimba ari uwawe. Sha kimwana si kwanje ariko rero ibintu Dawudi avuga Hamumenga nibyo uvyiyumviriye. Mugo uravye amatwi menga ni jewe. Na turya tunwa uku u. Sha! Aka! Hup, hu! Umwana ni kwanje, umwana ni kwanje. Madam! Madam! Wishe. Ingo, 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 nyaruka. Sa? Meze neza. Kuje wirakaje n'ibiki? Ahubwo mbwira. Kari umbwize ukuri. Kuko haje uno munsi turi babiri. Ariko twaba turi bangahe? Batanu. Hano uranika amenyo. Umviriza. Aho mbwira. Aha uri kurasa muga biragoye kandi bishobora kugukomerana. Ibiki nyene Iki cana ni cana. Yeah? Uwo ni umwana wawe uriko uravuga uko? Ngo icana. Tureke no kuvuga ngo ni uwiwawe. Umwana wiwanje ngo ni icana. Eka nyene n'umwana wiwawe. Ariko je urya mwana ndamuraba urya si wanje. Je no mu maraso ndavyiyumvamwo urya mwana si wanje. N'isura uriko uramuraba si uwiwanje. Gusa urya mwana biraboneka yuko jewe harya. Inzobe yego ndabibona ni jewe. Muga ibindi vyose oya. Gute wewe ushobora kwinamura ukaza kumbwira ngo umwana si wawe? Uzi yuko jewe kuva ku kwezi kwa mbere nagumye ndakubwira ukwinda iduka. Urazi uburyo hanyanya nagwaye? Nkagwara nkaremba, ubure harageze yuko uvuga ngo wibereye hariya. Ubu harageze yuko uvuga ko umwana atari kwawe. Ayo matiku sinzi yujo yakuye. Ahubwo rero ukiri ngaho jewe mbwira. Hariya amaze y'imyaka ingahe? Imyaka 2. Imyaka 2. Hama uyu mwana akwije imyaka ingahe? Ejo yakwije umwaka. Namba umwana yakwije umwaka umwe ejo. Nkaba amazeyo imyaka 2. Wewe ugaragaje guharura urumva neza yuko uyu mwana aje ari uwanje. Urumva rero dufate uwo mwana wabyaye nimuhitira. Yumva yagiye kuvuka amaze umwaka. Yamaze umwaka mu ndi wawe. Hanyuma abona kuvuka. Aca kwiza rero umwaka ejo. Uriko urabiharura ntiwumva yuko je uri kurangira akagugu neza neza je ntakomeye. Umviriza ahubwo vyorohe. Iyo nda utambwe yo kuba sinayigutereye kuri iyo telefone wamye uravuga. Mbwira se wari urya rwana hanyuma jewe ndabimenya. Kuko unamuravye zirya nzara sizi wanje umenga ni izifarasi. Raba rya mazuru si gwanje. Igitwe umenga ni inaga. Umviriza wa mugore we. Hari ibintu ushobora gusigurira umuntu ukamenya neza ukabisigura ukavuga ati ibi yovyumva. Wewe ibintu uhejeje kunsigurira. Umwana kwije umwaka umwe. Je maze imyaka 2. Ugacumbwira yuko umwana ari uwiwanje. Umuntu akagenda muri mission ngo ariko arabarondera ibintu mufungura. Mama ngo ndungikira amahera yahetse. Baravyumva. Kumbe je ndi muri mission nawe wasigaye mu yindi mission. Chéri nuwe wawe. Nukuri umwana nuwe wawe. Ujya n'amaraso yiwanje na wewe. None no mwibumbana je nyene. Basura baza mushika wumviriza. Nukuri atari uwawe. Have nakwiyamye have umviriza. Have ndapagiye umviriza. Ikintu gihari ni kimwe. Urambwira se w'uyu mwana cya ntawe umbwira. Ndakwiyamye wa kigorewe umviriza. Ikibazo gihari ni iki? Urambwira umwana ni gwanje si gwanje. Umviriza. Aha anye ntibaze ngo biroroshe. Witegure ngaruka ngaha utora umwana ni muri ADN. Kwa muganga badupime amaraso, bandabe yuko umwana jewe nawe duhuje amaraso. Atari uko urambona. Niwasanga muyahuje urampereza. Numvira je ntabyo mbwira, nkasanga nanjye tuyahuje nzocica. Niwasanga muyahuje naho? Tuyahuje ni mpunda marembe, nzovuga ati ndarera umwana. Wamaze kucita icana. None umwana yabaye icana nkasanga niwe wanje araba umwana, muga niyo nasanga atari uwiwanje naho nzoca ndacica. Ucishe nanje nzoguca umutwe, urabona ingene kaba kigitse. Ariko abagore barazi kutugira ibigogo. Aha jana byari uyu umwana nk'uyu unye asa n'abayapani. Ahubwo rero we nawe ndagusubireko. None ibiki vyabaye? None kuba nari nagusize ngaha mu rugo mu gihe nari ngiye, wibaza ko nari nagusize ngaha ubwira usigare urarya imiceri wihagire ugire umufreshere nk'uko usigaye usa? Eh? None ivyo bikwiye kuki? Jewe nari nagusize ngaha kugira ucungire urugo. Urabizi abagore hari igihe nyene musize mu nzu wenyene, uravyumva. Jewe nagusize ngaha nkamushikanira kugira uncungire urugo n'umugore, kumbe nawe waciye umuretse. None ivyo bintu ko ntari kuvyumva, ni iki cabaye nyine? Nsigurira neza menye ikibazo cabaye. Ngo wansigiye urugo, urumva nsize mwanje ndi umugabo, ko wansize mu rugo turi kumwe n'umugore wawe. None nje ni iki cabaye? Ni iki se nyoba yarakoze? Ariko we nkamushikanje je ndazi hari ibintu wombwira kweri, aho gushaka kubaza ikintu nyine umbwire nyine nkamushikanje, urya mwana ni uwiwanje? Urya mwana ntuwiwawe? Ndakubaze, wowe ubyara abayapani kuva ryari? Mu muryango wawe iwacu tubyara abayapani?